Салам алейкум, аланла. Сизге бир хапар айтайым мен. Ма бу ташны аты Камень Высоцкого дейдиле мынга. Къачан эсе да атагъандыла, талай бир джыл болады, анга алай аталгъанды. Камень Высоцкого. Алай белгилиди. Бу интернетде да бар, китаплада да бар. Ма бу талагъа талай бир джер бар былайда. Мынга да Русская Поляна дейдиле. Анга да бир 10 джыл, 15 джыл болады, анга алай аталгъанды. Азы бла. Былай Доммай ёлген, тёгерегибизде аллай атла бар, энди къарачай атла, Чучхурла, бу ёлген, аллай джерле. Алай бизни миллетде болмагъан бир атла да джюрюйле, бу Камень Высоцкого бла бу Русская Полянаны юсюнден эки сёз бир айтайым. Къачан эсе да былайда, Доммайда джашагъан бир адам болгъанды. Сылпагъарладан, аты Джанукку, экинчи аты да Доммайчы болгъанды. Доммайчы. Ол былайда къой сюрюу болгъанды. Къой сюрюуюн бир талада кюте, башха талада кюте, былайда узакъгъа кетип къалмазча къой да, башха мал да. Алай тап джерди былай. Былайлада къой сюрюуюн кютген. Алай болса да, уу бла да джашагъанды, уу бла да кюрешгенди. Сора миллетни да, къарачай миллетни да джумушуна джараргъа кюрешгенди. Ол сагъатда къарачай миллет бек уллу да болмайын, энди кесине кёре миллетчик, талай минг адам болгъанды, алай болса да къалгъан миллетледен уллу болмайын, къалгъан миллетле немерек болуп, тирирекми дейим, ачыракъмы дейим, маллары аз болуп. Къарачай миллетге ол сагъатда джортуулчукъла зат, немеле этерге, чабаргъа зат этерге кюрешгендиле. Мал сюрюрча. Сора саууту болгъан адам болгъан, джюреги ауругъан миллетге, джюрегинде къулагъы болгъан, сауут бла неме эте билген, тута билген уучуду да. Джюрюп былай неме джерле, бу джаны арларакъ барсанг, ары ётсенг, Эбзеди, Сванетия. Былайдан ары аууп берларакъ барсанг, Абхазияды, Хачыпсы. Башха тюрлю айта барла, къарачайлы, мен билмейме алай атларын. Къайдам, хар миллет тёгерегинде джашагъанла, ачыракъ миллетле, вино ичдиле, келигиз барайыкъ да, Къарачайда малла сюрейик деп, келип бери сюрюп, сора аллайланы тыяргъа керек болгъанды. Ол винодан ичип, къарынчыкълары кёбюп, эсирип айланнганла, аллына чыкъдынг шкок бла, къайры бараса, ызынга къайт дединг, ызына къайтарды. Аны бла кюрешип айланнганды Доммайчы. Сора бир кере уу бла да кюрешгенди да, былайгъа келгенди да, ма бу джерге. Сора Доммай тала дейле былайгъа, Доммай тала. Бир-бирде эл кеси тургъан джерге да айталла Доммайгъа алай. Ну, былайгъа да алай айтадыла, Доммай тала деп. Тюзю къайсы болгъанын билмейме. Экиси да Доммай тала эсе, билмейме. Былайда бир уллу доммайны кёргенди. Уллу доммайны кёргенди да, аны урургъа излеген, джаралымы этгенди, ачытханмы этгенди, билмейме къалай болгъанын, доммай чырт да, не ёлгени, не джууугъу да джокъ, муну ызына айланып къалгъанды, муну юсюне. Сора келип, бу ташны къатына къысылгъанды да Доммайчы. Таш тёгерегине талай кере чапханды да. Сора Доммай муну ызындан таш тёгерегине чабып айланнганды. Сора къалай эсе мюйюшюню артына сюелгенди да. Доммай чабып кетгени бла, къамасын чыгъарып, арт джанындан, арт аякъларына ургъанды да къама бла. Арт аякъларын къыркъгъанды. Сора арларакъда Доммай харип, ал аякълары бла сюркелип баргъанды, арларакъда джыгъылгъанды. Бу да баргъанды да къамасы бла ол доммайны бойнун тартханды. Бир-бирле айталла, ол ахыр доммай эди мында деп. Алай а ол доммай уллулугъу бла эсде къалгъанды, миллетни эсинде, хапарлада. Аллах айтса, андан сора доммайла болгъандыла. Ол бир талай джюз джыл мындан алгъа болгъан хапар. А доммайла андан сора да, мен билип, джашагъандыла. Аллах да тюзюн билген. Аллах разы болсун. Аллах сеннге разы болсун. Бек аламат хапар. Мен, тюзюн айтыргъа, аны билмей эм эртдеракъ. Ансы келген къонакълагъа, туристлеге аны айтыргъа эм. Высоцкий хапарланы айтырыкъ тюл эм да, тюзюн айтыргъа. Аллайланы айтыргъа керекди. Миллетибизни ариу джаны бла, джигит джаны бла кёргюзтюрча. Аллах айтса. Аллах айтса, Аллах айтса. Мен Доммайчыны юсюнден башха хапарын да билеме. Тешик таш къаяны къатында болгъан. Анда гюн башында. Аллах айтса, айтырбыз. Аллах разы болсун. Биргелей. Салых къарнашыбызгъа. Сау бол бек. Биргелей, Аллах.